Najnowsze trendy związane z budową maszyn to na pewno będą systemy do szybkiego przezbrajania. O to często nas pytają klienci. Zdecydowanie skracają czas potrzebny na wymianę narzędzi, fikstur, przyrządów. Kolejnym obszarem to na pewno będzie przygotowanie do automatyzacji, używanie tych rozwiązań w systemach półautomatycznych, automatycznych. Są to m.in. dociskacze pneumatyczne. I trzeci trend to będą rozwiązania, które pozwalają z kolei na walidację procesów produkcyjnych, za które odpowiedzialni są operatorzy. Są to dociskacze wyposażone w czujniki, które pozwalają na walidację stanu, czy jest otwarty, czy zamknięty. Tu mamy rozwiązanie, które pozwala na przyspieszenie procesu i dodatkową walidację, czy fikstura jest poprawnie zamocowana.